2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, shit! Nes I ddim neu hwnna'n iawn. O, byddai lladd rhywun os na fi'n ofalus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fi'n meddwl weithio bod fi'n marw. Wedyn fi'n poeni bod fi'n bod yn hunanol. Sut allai fi wastraffu amser yn poeni gymaint amdano fi fy hun? Wedyn fi'n poeni bod fi'n treulio gymaint o amser yn stuck yn ymhen yn hun, bod fi'n mynd i fethu rhywbeth pwysig. Bod fi'n mynd i fethu rhyw arwydd bod rhywbeth gwael yn mynd i ddigwydd. So dyna pam fi'n trio cadw rheolaeth. Mae'n haws na chymryd y risg. Dyna pam fi'n methu ista lawr heb gyfri i 20. Mae'n rhaid rhoi rhywbeth i'r gadair, chi'n gweld. Ac os ydw i'n ista lawr heb gyfri i 20, bydd hi'n cael sioc ac yn torri. Ac os yw'r gadair yn torri, bydd rhywun yn y teulu yn cael dolir. So mae'n rhaid rhoi rhywbeth i'r gadair, fel bod hi'n gallu disgwyl y pwysau, a bydd hynna'n golygu bod neb yn cael dolir. Syml. Ond dyw e ddim cweit mor syml y mater o gyfri i 20. Bydda hynny'n rhy hawdd. Mae'n rhaid i roi sylw i bob un llythyren, bob un sillaf, bob un rhif. Os na, bydd y gadair ddim yn clywed fi'n iawn. Ond mae'n rhaid iddi glywed bob un llythyren mwyn gallu paratoi. Fi heb actually profi'r theori yma'n gywir, ond dyw e ddim werth y risg. Sai eisiau cael ymhrofi'n gywir, ond fi kind of ddim eisiau cael ymhrofi'n anghywir chwaith. Achos os bydde fi'n cael ymhrofi'n anghywir, bydde ddim pwynt i fi gario ymlaen efo'r holl rituals, a hebddyn nhw, does dim reolaeth da fi. Bach o catch-22. Fi ddim wastad i bod yn gymaint o control freak. O'n i actually efo bod yn eitha normal. Nath o gyrraedd mewn breuddwyd. Go iawn. Fi'n gwybod bod fi'n swnio crazy, ond fi'n hollol siŵr bod grŵp o aliens wedi trespassu ar y meddyliau i 1 noson tra fi'n cysgu. Nathon nhw gyrraedd a dechrau ryfel cartre, gan wneud i drigolion yn ymennydd i godi pac a gadael. Y trigolion call. Y rei oedd yn gallu resymu. Oedden nhw wedi mynd erbyn y bore, gan adael fi ar aliens newydd. Cysgu am spel wedyn. Yn poeni byddai criw newydd ohonyn nhw'n cyrraedd dros nos. Dyna pam nes I benderfynu bod fi jyst yn mynd I aros ar dy hun o hyd. Bydde ddim modd iddyn nhw gyrraedd tasa fi ar dy hun, na fydde. Ond oedd hi'n eitha anodd aros ar dy hun bob nos. So, oedd rhaid fi ddod lan efo dull newydd o delio efo'r shit show oedd yn mynd mlaen. Fi cofio rhyw noson, ar ôl i'r ryfel cartre ddechrau yn ymhen, nes I googlo I can't stop doing things that my brain tells me to do to stop bad things from happening. A dod ar draws y term OCD. Dyma'r tro cyntaf I fi weld y term yn cael ei ddefnyddio I ddisgrifio cyflwr meddyliol, yn hytrach na fel ansoddair I ddisgrifio person taclus a threfnus. Fi'n cofio chwerthin a edrych ar yr holl lanast yn stafell wely. Fi? OCD?
Fi'n colli popeth, yn torri popeth, ac yn methu'n deg a chadw'n stafell wely'n daclus am mwy na 15 munud. Wedyn nes I googlo, can you have OCD and still be messy? Dyna cyn lleied o'n i'n ei wybod am yr aliens yn ymhen. Oedd hwn cyn I pawb ddechrau siarad yn agored am iechyd meddwl, a o'n I go iawn yn meddwl bydde rhywun yn cloi fi lan achos bod ymenydd fi mor bloody weird. Sa'i hyd yn oed yn gallu rolio joint heb gofod ail ddechrau 10 o weithiau. Mae'n rhaid sicrhau bod fi'n neud e'n hollol gywir a ddim yn gadael un darn mas. O sa'i eisiau'r baco dim ond left out neu God knows be gallai ddigwydd. Mae'n exhausting trio cuddio'r explosions parhaus sy'n digwydd yn ymhen. A fi'n gwybod bod e'n cliché ac yn questionable coping mechanism, ond mae hwnna'n helpu. Kind of. Tan iddo fe wneud fi mor paranoid bod y meddyliau yn rasio 100 mile an hour a gwneud fi dimlo hyd yn oed yn fwy weird. Ond 90% o'r amser, mae'n fine.